Талун Шойкир ты дорысь босьтчисны разьны потшӧс улӧ гартлӧм сваяяс. Тадз тані кӧсйисны восьтыны шойччанін. Тадз ми юӧртлім нин, мый Вылыс Максаковкаын олысьяс сувтісны паныд ты дорын шойччанін стрӧитӧмлы. Посёлоксаяс аддзысьлісны Сыктывкарса администрация петкӧдлысь да проектсӧ збыльмӧдыськӧд. Бӧръяыс эскӧдіс, мый пыртас проектӧ вежсьӧмъяс да йӧзыс вермасны матыстчыны ты дорӧ. Мы сегодня с вами наблюдаем процесс демонтажа. Ті аддзанныд, кыдзи перъялӧны сваяяс. Проектсӧ киритісны, ӧд дӧзьӧритан органъяс да карса администрациялӧн эмӧсь сы дорӧ юалӧмъяс. Казьтыштам, «Керка» компания кольӧм вося декабрын кӧртымаліс ты дорсӧ 25 во кежлӧ. Кӧсйисны кыпӧдны шойччанінъяс. Но стрӧитчыны капитальнӧя сэні оз позь. Мы запустили проект в работу в декабре. Проектсӧ ми босьтчим збыльмӧдны декабрын, но йӧзыс сувтісны талы паныд. Кутам посёлокын олысьяскӧд и водзӧ аддзысьлыны, медым корсьны петан туйсӧ. Медводз кӧсйисны потшны шойччанінсӧ куимла боксянь, но ӧні тупкасны сӧмын ӧтар боксӧ, медым эз кыв машинаяслӧн шыыс. Йӧзыс и водзӧ кутасны вермыны татчӧ волывлыны, а глэмпингсӧ помалӧм бӧрын позяс медавны уджавны 10 мортӧс.